Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Жьҭаарамза 6 ахәылбыҽха, Гагра араион аҿы иҟаз амш цәгьа иахҟьаны, Бзыԥҭа аҳаблаҿ амацәыс зысыз афымца еихшарҭақәа руак аусура иаҟәыҵит. Жьҭаарамза 7 рзы шьыжьнаҵы Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ирылагеит. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Афымца еихшарҭа Бзыԥ 220 амыругақәа 50 шықәса инареиҳаны ирхыҵуеит. Убри иахҟьаны араҟа лассы-лассы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгалатәуп, ауааԥсыра лашарада иаанымхарц азы. Ақәыршҩы анлеиуаз амацәыс заахаз амыруга аусура иаҟәыҵит. Вчера, 6 числа, во время грозы вышел из строя силовой трансформатор АТ-2, который находился в работе, который обслуживает весь Гагрский район. В связи с этим была повреждена обмотка трансформатора. Сегодня, на 7 число, тот трансформатор до этого, который был выведен на ремонт, и экстренно все службы Черноморэнерго пытаются ввести его в работу, чтобы запитать Гагра, Пицунда, Алаҳаӡы. Амашәыр иахҟьаны афымца лашарада ианаанха, аамҭалатәи асхемала аусура иалагеит аенергетикцәа. Ашәахьа ашьыжь асааҭ 7 рзы афымца еихшарҭа амыруга анҭырҵаа еилкаахеит, иара ухы иузамырхәо ишыбжьысыз. Служба изоляции и замеров определила, что трансформатор в самом деле вышел из строя и не подлежит, я так думаю, что уже всё, восстановлению. Виктор Вершинин иажәақәа рыла, ашәахьа ахәылбыҽха ауааԥсыра зегьы рыҩнаҭақәа лашарала еиқәыршәахароуп, убри азы дара акыр зхыҵуа афымца здызкыло амыруга аусура иаладыргароуп. Иазгәаҭатәуп Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ашықәс нҵәаанӡа Бзыԥҭа иааганы иқәдыргыларан ишыҟоу амацәыс зысыз аҩыза амыруга ҿыц. Даур Инаԥшьба, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин имшира идиныҳәалеит. Адныҳәалараҟны иазгәаҭоуп. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәымшира. Шәара шәнапхгарала Урыстәылатәи Афедерациа аполитика аус аҟны гәыҩбарада иалыршоуп аихьӡара дуқәа, иӡбоуп асоциал-економикатә ҿиара азҵаарақәа. Урыстәыла аҳәынҭқарра аҿиара иаиуз аҩаӡара ҿыц атәылауаа рҭагылазаашьа аиӷьтәреи адемократиатә еиҿкаарақәа еиԥҟьарада рыҿиареи алнаршоит. Аԥсны жәлар есқьынгьы иргәалашәоит, ахәгьы ҳаракны иршьоит ҳҳәынҭқаррақәа аиқәырхараҟны шәлагаламҭеи уи иашәҭо асоциалтәи економикатәи цхыраареи. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, аҭагылазаашьа схы иархәаны гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп агәабзиара, ақәра ду, аҭынчра, шәнапы злашәкуа аусқәа зегь рыҟны аихьӡарақәа. 63 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аполковник Фридон Милтон-иԥа Киласониа. Аԥсны аибашьра ианалага иҩызцәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагылан. Мрагыларатәи афронт иаҵанакуаз аҳаиртә хыхьчаратә системаҿы аиҳабыратә ҭыԥқәа ааникылон. Фридон Милтон-иԥа ианашьоуп Агәымшәараз амедал. Аибашьра ашьҭахь аҳаиртә хыхьчараҿы адивизиатә штаб деиҳабын. Анаҩс мрагыларатәи архәҭақәа ргәыԥ аштаб еиҳабыс дыҟан. Абраҟагьы 10 шықәса инареиҳаны аус иуит. Абицабахә ари ахырӷәӷәарҭаҿы, ар реидкылараҿ ҳәа абри игәы есымша иҳаҵҳаҵо, маашьарак ҟамҵакәа, хынлеи-ԥшынлеигьы, нас абри ихы, убри аганахьала есымша ихан, ихгьы бзианы иџьабаа ирбон. 96 рзыҳәан 10-ҩык ауаа зҭатәаз амашьына еиҭа противотанковые мины иахыԥжәоит. Фридонгьы убра амашьынаҿ дҭатәан, аха еиқәхоит, анцәа имчала. Абас ахарақәа ӷәӷәаны зхызгахьаз, аха абраҟара сыхьхьеит ҳәа даанкыломызт џьаргьы. Ихаҵара аан, имааԥсара аан, иуаҩра аан. Ҳгәы иаанагомызт абас ала ирласны ҳаанижьуеит ҳәа. Иахра бзиахааит. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра аҟынтәи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адиплом аиуит. Жәларбжьаратәи агуманитартәи ауаажәларратәи аимадарақәа рырҿиара аус аҿы активла аҽалархәреи аурыс бызшәа аҳәаанырцә аларҵәареи рзы. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра анапхгаҩы Вадим Чеха адиплом инапаҿы ииҭеит ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аректор, академик Алеко Гәарамиа. Разрешите от имени Россотрудничества вручить Абхазскому государственному университету диплом. Это награда Россотрудничества. Абхазскому государственному университету, нашему партнёру, за активную деятельность по развитию международных гуманитарных и общественных связей и за популяризацию русского языка за рубежом. Этот диплом отражает высокую степень доверия, которая есть между нами и Абхазским государственным университетом, отражает множество пока ещё не раскрытых возможностей сотрудничества, которые есть. Ну и в целом я, находясь в Абхазском госуниверситете, чувствую себя всегда в своей среде, в чём огромная заслуга и Олега Алексеевича, ректора университета, и, конечно, преподавателей Абхазского государственного университета. У нас далее множество задач. Они достаточно сложны, эти задачи, предполагают множество подводных камней, но тем не менее вот та линия сотрудничества с Абхазским государственным университетом, она с нашей стороны будет продолжаться, будет продолжаться и со стороны российских некоммерческих организаций, которые сейчас представляет у нас Татьяна Викторовна Полозкова. Хотел поблагодарить ещё раз преподавателей Абхазского государственного университета, студентов Абхазского государственного университета, ну и пожелать получать и дальше, и дальше награды не только от Россотрудничества, а вообще в мировом, так сказать, масштабе. Спасибо. Что касается Россотрудничества, я вспоминаю, когда первая организация, которая сюда направила заместителя руководителя Россотрудничества в то время, Георгия Львовича Мурадова, с очень большими подарками. Вот половина вот этого кабинета была, значит, заполнена компьютерами и различной другой техникой и так далее. Прошло время, и создали представительство Россотрудничества в Абхазии. Мы очень рады тому, что, вот, по крайней мере, в то время, когда возглавил эту организацию, значит, Вадим Витальевич, мы с самого начала нашли общий язык. Жьҭаара 7 рзы Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭахь инашьҭын ԥасатәи Аԥсны ахадарахьы акандидат Алхас Кәыҵниа иҟынтәи акассациатә ашшаԥхьыӡ. Уи злаҳәо ала, ҳазну ашықәс цәыббра 20 азы иреиҳаӡоу аусбарҭа иаднакылаз аӡбамҭеи Аԥсны алхратә комиссиа хада аӡбамҭеи азакәантә ҵаҵӷәы рымаӡам. Акассатор аҳәара ҟаиҵоит арҭ аӡбамҭақәа аԥыхзарц, уи азы закәанла аусӡбарҭа иазоужьуп ҩымз. Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 26 шықәса рхыҵра аҳаҭыр азы Мықә ашҭа имҩаԥысит аҽырҩра. Традициала ари аусмҩаԥгатә иалахәын атәыла араионқәа рҟынтәи аҽыбӷаҟазацәа. Иеиндаҭлоз рҟынтәи аиааира згази, иреиҳау аҳамҭа занашьази ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс ҽыбӷаҟазацәан. Иахьа ари атрадициа излауа иацҵо иаауеит. Уажәазы абжьыуаа рҿы еицырдыруа Мықә ашҭа есышықәса еиԥш сынтәагьы ауааԥсыра рацәа еиднакылеит. Аҽыбӷаҟазацәа реицлабра ианакәзаалак ахәаԥшцәа рацәаны еизнагоит. Ари иарҵабыргуеит амилаҭ ҽырхәмаррақәа бзиа избо шырацәоу. Аԥхьахә ҭыԥқәа еимазкуаз акомандақәа адәашҟа ицәырҵуан. Ҟазара ҳаракыла иқәгылон араионқәа рҿы иреиӷьу аҽыбӷаҟазацәа. Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара иазкыз аицлабраҿ аԥхьахә игеит Пицундатәи аҽыҩҷкәын Инал Гамгиа. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ зхыз ихраҿа ианашьахеит Ҷлоутәи аҽыбӷаҟаза Дмитри Қардиа. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба ихраҿа ианашьахеит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза Амиран Багаҭелиа. Мықә ақыҭа ахадара аԥхьахә агаразы 1100 метра аиԥхныҩлараҿы аиааира игеит Ҟәланырхәатәи аҽыҩҷкәын Оскар Ҭраԥшь. Сара хәышықәса аҽқәа срықәтәоуп, сҽы ахьӡуп Наваро. хәышықәса ахыҵуеит, абра иаҳзааргеит сынтәа, хымцала иҩхьеит, знык актәи згахьеит, знык ахԥатәи згахьеит, уажәгьы актәи згеит. Изыҟаҳҵоит, сытренер Аргәын Мираб ихьӡуп, саргьы сицхраауеит, ҳаицхраауеит, аус еицаҳуеит. Даныхәыҷыз инаркны Аԥсны имҩаԥысуаз аҽырхәмаррақәа зегьы рхы рылаирхәуан аҽыбӷаҟаза Владимир Гәыгәуа. Уи иаби иабдуи иларааӡаз абзиабара иашьа иԥа Нарҭ имидеит. Дшыхәыҷугьы аҽқәа дрыцәшәаӡом ҳәа азгәеиҭоит иара. Схәыҷны саагылеижьҭеигьы абри аҽырҩрақәа абарҭ сагьҽҟазоуп, сагьҽырхәмарҩуп, аӡәгьы амбылгьы сыхәмаруан, уажәшьҭа 80 шықәса салгахьеит, аха агәыблра сымоуп. Шьыжьымҭан аахижьҭеигьы абра сыҟоуп, иахьагьы абраҟа абыртәы имҩасуа хәыҷы, ҳара даара ажәытә еиԥшҵәҟьа иҟам, аха иахьагь макьана абри ҳаԥсуа қьабз ала имырӡкәаны абри аҽқәа аҽырхәмарратәы абас еиԥш ажәлар еиднагало бзиа ирбауеит. Абри жәытә аахижьҭеигьы аԥсуа иоуп аҽҟазара, абри аҽырхәмарра, аҵәы, ампыл, абри аҽырҩрақәа, абри зегьы аԥхьа иаԥшьыз азы аԥсуа иоуп. Аԥсуа данԥсуаха, иаԥсуа ҳәызба иҟәнызароуп, иҽикәадыр иқәызароуп. Аҽырҩра, аҵәеигәыдҵара, ампыласра. Абарҭ аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа зегьы Мықә ашҭа имҩаԥган. Аҽыбӷаҟазаратә спорт хкқәа рыдагьы имҩаԥган аимҵакьача. Сынтәа ари иалахәын ҩ-командак. Аиааира азыҳәан акәӡам ҳара ҳзеизаз, абра ҳзеизаз иахьа убри азыҳәаноуп, абри ахәмарра ҳмырӡырц азыҳәан, абра иааиз иаҵахаз ҳәа ҳаҟаӡам, ҳахәмарит абри ауаа ирбарц азыҳәан. Мықә ақыҭа ахадара иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аныҳәатә еиԥыларақәа аҵак ду шрымоу аҿар атрадициа бзиақәа рылааӡаразы. Сентиабр иалақәыршәаны иаҳзаамҵт, аха ари аныҳәа бжьажьшьа амаӡам, ари абжьыуаа реизароуп, жәытәнатә аахыс ажәлар рызҵаарақәа дуқәа ахьырҳасабуаз ҭыԥуп, иԥшьоу ҭыԥуп. Аду абри амҩаҳәа мҩаԥгартә еиԥш аҭагылазаашьа иахьа абра ишыжәбо еиԥш имҩаԥаҳгоит. Аԥхьа иргыланы исҳәар сҭахуп, Мықәаа аҿар, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, абри зегь иаажәбо аиҿкаара, аԥшӡара зегьы раԥхьа иргыланы дара иҟарҵаз усуп. Иара убас аҽыццышәқәа дәықәҵан Аԥсны Аҩбатәи Ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ахраҿагаразы. Аныҳәа Мықә ашҭа хыркәшан ахыци ахәымпали рыла аицлабра ала. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Александр Чернов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иаатит Аиааира ахраҿа ҳәа ашьапылампыл-маҷ азы зымаха-зышьаха еибгам ахәмарҩцәа рыбжьара атурнир. Сынтәа бжьынтәуп уи ҳтәылаҿы имҩаԥысуеижьҭеи. Аицлабрақәа ирылахәын Аԥснытәи акомандақәа реиԥш аҳәаанхыҵтәиқәагьы. Атурнир актәи амш азы иқәгылеит акомандақәа ҩба. Атурнир аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны аспорт азы аҳәынҭқарратә еилаки Урыстәыла ахымхәацәа рассоциациеи. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Есышықәса имҩаԥысуа атурнир зҽалазырхәуа акомандақәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Сынтәа уи иалахәуп Аԥсны, Барнаул, Кемерово, Чачынтәыла, Узбекистан, Даӷьысҭан ркомандақәа. Атурнир хықәкыс иамоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаларшәара. Атурнир аартуа аспорт азы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар иҭабуп ҳәа реиҳәеит иахьатәи атурнир зҽалазырхәыз акомандақәа зегьы. Безусловно, всему народу Абхазии приятно, что в эти праздничные для абхазского народа дни мы проводим такой турнир, который так и называется «Кубок Победы». И вдвойне приятнее, что вы вновь сумели приехать к нам для того, чтобы вместе с нами порадоваться, вместе с нами вспомнить всех тех ребят, кто отдал свои жизни, безусловно, и девчат многих мы потеряли. Я думаю, для каждого из вас слова «отчизна», «родина», «родная земля» означает очень и очень много, наверное, превыше всего. Аицлабраантә аимакаҿы акомандақәа хәмаруан 20 минуҭ. Дара зегьы аадырԥшуан аласреи техникала ахәмарра бзиеи. Актәи ахәмаррахь ицәырҵит Узбекистани Даӷьысҭани ркомандақәа. Иҳәатәуп Узбекистантәи акоманда ԥшьынтә адунеи ачемпион ҳәа ахьӡ ишаԥсахахьоу. Иахьатәи ахәмарраҿы Узбекистан 8-2 ҳәа аиааира агеит. Анаҩс еицыхәмаруан Аҟәеи Кемерови ркомандақәа. Ахәмарра ахы инаркны иубон аԥшәмацәа аԥыжәара шыргоз. Актәи атаим аҿы аԥсуаа ркоманда Кемероваа рымба ампыл ҭанаршәуеит. Аҩбатәи атаим аҿы Кемероваа еиҟарартәуеит ахәмарра алҵшәақәа. Анаҩс аԥсуа шьапылампыласыҩцәа 3-1 ҳәа аиааира ргеит. Сыхәыҷы саахижьҭеи ампыл бзиа избоит, аспорт бзиа избоит. Теннис ҳасуеит, ампыл ҳасуеит. Ҳаԥсҭазаара спорт иадҳәалоуп уаҩы. Ихәмаруеит, ицәгьаӡам. Ҳаҟны Аԥсны ҳаныхәмаруа есышықәса ҳҽалаҳархәроуп. Аԥсуа команда 12-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аинвалидра зауз аибашьцәагьы. Ҳара ҳхәмаруеижьҭеи 16 шықәса ҵуеит сынтәа. Абри зегь башамхеит ҳҳәаратәы, аԥсҭазаара иҟалозар, абзиара ҟалааит, аҷкәынцәа иахьа рышьапыкла ихәмаруа ари аҵак ду амоуп. Урыстәыла ҳахәмарын, Кубок президентов, Кубок СНГ ҳахәмархьан, ара есышықәса исҳәахьеит, Лига чемпионов Москва аԥшьбатәи аҭыԥ ҳгеит. Англиа, Гана, Иран, Турциа, Франциа, Узбекистан, Польша, Украина, абарҭ акомандақәа ҳрыцхәмарны аԥшьбатәи аҭыԥ ҳгахьеит. Имҩаԥысуа атурнир Аԥсны зхы ақәызҵаз аибашьцәа ргәаларшәара адагьы хықәкы хадас иамоуп зымаха-зышьа хеибгам ауаа аспорт радыԥхьалара, атәылақәа рыбжьара аиҩызара рыбжьаҵара. Иара убас девиз хаданы ирымоуп адунеи зегьы аҿы аминатә тәқәа зегьы ашьапылампыл асырҭатә тәқәа рыла аԥсахра. Атурнир хыркәшахоит жьҭаара 13 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҟабарда-Балкариатәи алитература-сахьаркыратә ауаажәларра-политикатә журнал «Эльбрус» ианылеит апоет, ашәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Анатоли Лагәлаа аибашьра иазку «Шьазинеи ҽыцқьа сҭахеит» ҳәа захьӡу иажәабжьқәа. Урҭ аҟабарда бызшәахьы ҟазарыла еиҭалгеит еицырдыруа аҟабарда шәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ Лариса Маримкулова. Польша имҩаԥысыз, зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы Урыстәылатәи акоманда иалан аԥсуа спортсменцәа ҩыџьа. Калининградтәи аолимпиатә резерв аспортшкол аҿы аҵара зҵо, аҽазыҟаҵарақәа ирхысуа Ричи Сыҷынаа икапантә категориа 60 килограмм аҿы актәи аҭыԥ ааникылеит. Иара убас икапантә категориа 65 килограмм аҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Даниил Харчлаа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, жьҭаара амза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ашәшьы хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Аҳауа аԥхарра уахынла 10-15, ҽынла 10-24 градус, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.